echar una cucharada de bicarbonato. Aquí está la cuchara, echarle bicarbonato, espera, porque hay dos y este sale mucho más. Una cucharada de bicarbonato, bueno, dos, y una pequeñita. Aquí lo mezclamos muy bien. Y ahora, después de esto, vamos a echar el colorante rosa. Aquí le echamos no mucho porque... Vale. Aquí lo mezclamos bien, que salga súper rosa. ¿Han visto, chicos? Sale súper bien. Y después de esto, que está súper líquido, entonces dejamos por un lado la cuchara y echamos espuma. Mucha espuma para que se haga súper esponjoso. Ahora cogemos otra vez la cuchara y removemos bien. Mira cómo queda. Sí, es súper esponjoso. Vamos a echarle un poco más. Mira qué bonito. Y rosa pastel. Ahora de esto le vamos a echar detergente. No tenéis que gastar mucho para un detergente. Tienes que poner hasta que se despegue. Pero si ponéis mucho se va a liar y va a salir muy mal. Y aquí, ¿ves que se está quitando, chicos? Entonces, un poco más hasta que se despegue del todo. Un poco más. Y seguir removiendo. Mirad, chicos, se está despegando. Vamos a poner un poco más. Porque no vamos a echar todo porque si no se va a liar mucho. Y muy parda. Y ahora mirad esto cuando lo saque. Sacarlo de la cuchara y ahora mira. ¡Wow, chicos! Mira qué esponjoso. Si lo tocaráis, si lo hubieras tocado, ¡wow! Está súper esponjosito. Tengo que echar. Es mi mami. ¡No! ¡No! ¡Para! Así se ve un toro. ¡No! No me grabe. Vamos a echar más bicarbonato. Ay, no más detergente porque no se está quitando de pegar del todo. Cuando lo coges con las manos, así. Ahora sí, mirad. La Viena, como si estuviera tocando esto, haría así. Mirad, chicos. No, no lo mezclo. ¡Ya está! ¡Adiós! A ver. Mamá, páusalo.